Tha mi ag obair aig Ceòlas, tha mi trang san oifis aca, ag ullachadh airson Seachdain Cheòlais fhèin. Tha sinn a' deisealachadh airson luchd-teagaisg tighinn a-nall, cur air dòigh modhan-siubhail dhaibh, plèanaichean is bàt'-aiseig is a h-uile sìon, dèanamh cinnteach gu bheil àite-fuirich aca. Cuideachd a' dèanamh cinnteach gu bheil am brochure againn deiseil agus an làrach-lìn airson gum faigh na h-oileanaich fiosrachadh sna dòighean sin. 'S an uair sin a' freagairt cheistean sam bith a th' aca. Uill, thòisich mise aig Ceòlas toiseach na bliadhna, agus tha mi air a bhith an sàs ann airson sia mìosan co-dhiù, a' ruith suas gu Ceòlas, tha sinn gu math trang. Tha mi ag obair còig latha san t-seachdain, o 9 sa mhadainn gu 5 feasgar. 'S àbhaist na h-oileanaich agus luchd-teagaisg tighinn Latha na Sàbaid, agus tha na h-oileanaich a' clàradh an uair sin, 's bidh a h-uile sìon againn deiseil dhaibh airson a thogail fiosrachadh sam bith mun àite is mu na clasaichean aca. Agus an uair sin tha seirbheis eaglais againn air an oidhche, agus cèilidh fàilteachais dhaibh uile a' tachairt ann an talla shuas an rathad. Agus tha na clasaichean a' tòiseachadh Diluain 's a' ruith troimhe gu feasgar Dihaoine. Agus gach oidhche tha tachartasan, cèilidhean is sin a' dol fad na seachdain. Air an latha mu dheireadh, tha na clasaichean a' crìochnachadh mu 3 uairean feasgar. Agus an uair sin tha na h-oileanaich a' sealltainn dha chèile, tha rud air a bhith aca ris an canar crossover class, far a bheil iad air a bhith ag obair còmhla, a' sealltainn an ceòl a th' ann eadar an dannsa 's an ceòl 's an cànan 's a h-uile sìon mar sin. Agus air Dihaoine tha iad a' cur sin uile còmhla agus a' sealltainn dha chèile na tha iad air ionnsachadh. 'S an uair sin air an oidhche tha an cèilidh mòr againn agus an uair sin dannsa às dèidh sin. Disathairne tha a h-uile sìon, a h-uile duine a' siubhal air ais dhachaigh. Uill, o chionn trì bliadhna air ais, chaidh sgioba bho Cheòlas a-null gu Celtic Colours ann an Cape Breton, agus bha iad airson ionnsachadh bhuapa thall an sineach. Tha iad a' ruith sgoil-chiùil a tha ann an dòigh glè choltach ri Ceòlas fhèin. So, ach gu mì-fhortanach, cha robh mi an sàs ann an Ceòlas cho tràth sin idir. Thòisich mi nam tutor an seo o chionn dà bhliadhna air ais.